Qırımtatar masalları Serçecik Ömründe ilk defa uçmakta olan Serçecik, etrafta gördüğü her şeyi annesine sorar. Bu ne? Bu nasıl şey? Anası ona sabırla yerin ne olduğunu, otun ne olduğunu, ağacın ne olduğunu, tavuğun ne olduğunu ayrı ayrı anlatır. Serçecik gökte ışık saçan topu görür ve Ana ana ya bu ne? diye sorar. Bu güneş der serçe. Ya o nasıl şey? Yavrusunun sorularından canı sıkılan serçe o ateştir. O senin neyine gerek der sinirlenir. Ben ateşin ne olduğunu bilmek istiyorum diye cıvıldar serçecik ve güneşe doğru uçup gider. Güneşe yaklaşınca kanatlarının yanmaya başladığını fark eden serçecik hızlı hızlı geri döner. O heyecanla bekleyen annesinin yanına uçup gelir ve anne anne ben şimdi ateşin ne olduğunu biliyorum.